Iya, si begi tepuk tangan sekali man Ibu Ketua Dewan ras anggota Dewan Kabupaten Langkat. Iya. Kenca dung ia rende, maka si begi ka kesempatan bana guna nehken kata sambutan man banta kerina, bage pe rikut kari Kepala Desa se-Kecamatan Saidinge, Bapak Camat Muspika Saidinge kerina, ras temandu sejawat kerina. E maka enda waktu kesempatan ibereken kami, mari reh kam kerina ku pentas enda. Bage pe Karang Taruna. Karang Taruna panitia. Panitia. Panitia Karang Taruna, panitia, panitia. Saudara-saudara kerina, khususna kita si sempat turun kerina jenda, terlebih anak kuta sedesa Rumah Gelam enda, bage pe ras desa tetangga kerina, selamat kerja tahun man banta kerina. Coba sekali kal persada kerina suarata, selamat kerja tahun. Oke, siap. Enda man si nihamati kami, Ibu Fiorita Beru Surbakti, bage pe Ibu Ketua Dewan DPRD Kabupaten Langkat, Ibu Silvana Beru Bangun, bage pe man Ismet Barus, anggota DPRD Kabupaten Langkat, bage pe man Bapak Camat Kecamatan Saidinge beserta staf, bage pe man kam kerina teman-teman kepala desa se-Kecamatan Saidinge, rikut ras kam kerina teman-teman LSM media, bage pe ras organisasi kepemudaan si enggo sempat terusur ku jenda guna memeriahkan pesta tahun enda, bage pe ras jenda kita semua, ini Kapolsek dan Ramil, selamat datang ning kami jenda bas Rumah Gelam enda. Terlebih-lebih Karang Taruna ras bage pe panitia si kami terlebih-lebih membantu kerina anak kuta si muat bagi maka terlaksana acara enda. Enda sekali nari kataken kami bujur man bandu kerina, jenda tutur sada kebanggaan man kami khususna pemerintah perangkat desa, sada kerina kita guna erbahan gendang enda, rikutken undang ibu-ibu enda kerina jenda. E maka jenda Pak Camat, Ibu, Ibu Fiorita sekali kami, Ibu Ketua Dewan, enda kami Duta Rumah Gelam enda, si perlu jenda jelas kal, perlu jelasken kami sada man bandu, ate kami min 2023 enda, terkhusus kal jembatan Saiberte jenda Torong Sampatidu kami. I ja pada saat 2020, 2022, 2021, reh terlaksana maka lit ban jenda pondasina nanggung. Jenda ngarap lagu man kam kerina anggota dewan. Tolong sabar kami gelah enda sangat-sangat membantu dalam anak kuta rumah. Bage juga kami sangka beda sekali nari selamat kam kerina mencari pekerja kami, seh kerina sura-surandu, malem kal pagi atendu nggeluh kerina ras keluarga di tengah-tengah doni enda. Enda me kami, sehat-sehat kita kerina. Bujur Dibata si masu-masu. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mejuah-juah. Bage kal pernah jelmana maka bage nca sorandu. Ya, Bang, sudah punya. Aman. Enggo. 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 Aku leman Rires, tapi jangan sorangku. Kembali sekali nari. Mejuah-juah. Bujur. Si nihamati kami, emkap agi kami Ketua DPR Kabupaten Langkat, si nihamati kami Bapak Anggota DPR Kabupaten Langkat, si nihamati kami Pak Camat, si nihamati kami kerina kepala desa si hadir i bas ingan enda, bage pe ibu-ibuna kerinana. Si nihamati kami Karang Taruna, bage pe kerina organisasi si bas ingan enda, Karena perange-nange. Tandaindu? Tandaindu Pak Terbit? Mudah-mudahan sama-sama kita berdoa, semoga akan terbit kembali. Tandaindu? Tanda? Kita bos tedeh-tedehen. Ya, jadi mari ras-ras kita ertoto, maka Bapa kekelengen di tengah jabu, maka pedas ia kumpul ras kita, maka ras-ras kita kerina. Biasana i bas sada tahun Rumah Balok enda, Bapak si reh. Aku la pernah reh ku jenda. Ya, tapi adi dengan si deban mungkin aku pernah, tapi ku Rumah Balok aku la pernah. E maka salam mejuah-juah man nina Bapak ndai man bandu kerina. I jenda pe aku labo melala ngerana. Mari kita bersatu, jangan mau dipecah belah, jangan percaya dengan media, tapi saya akan menunjukkan kepada semua bahwa suami saya tidak seperti yang di media. Di depan saya, suami saya adalah yang terbaik. Mungkin juga di depan kam kerina, mungkin. Jadi, mari kita sama-sama berdoa supaya Bapak cepat kembali. Amin. Terima kasih, yang bilang amin itu nanti semua masuk surga. Terima kasih, mungkin hanya itu yang bisa saya ucapkan. Mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat, salam man bandu sekeluarga kerina. Adi lewat-lewat kam arah Nangkalima, singgah kita rumahta. La lit peribung je, ola piam. Ya, si lit kari dapetindu aku. Mebege? Ode. Kuakhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mejuah-juah. Mejuah-juah man banta kerina. Lemas aku, Kak Hobine. Mejuah-juah. Bujur man banta kerina. I jenda si niamati kami, Bapak PLT Camat Kecamatan Sepinggan, si niamati kami, Muspika yang hadir, yang saya hormati seluruh kepala desa se-Kecamatan Sepinggan yang hadir di tempat ini, yang saya hormati kakak saya, panutan kami, Ibu Tio Rita Rencana Perangin-angin, yang saya hormati sahabat saya dari DPRD Kabupaten Langkat, Bapak Ismail Barus, yang saya sayangi seluruh masyarakat Desa Rumah Galok, bujur kukataken man panitia, bage pe ras Pak Kades, enggo mengundang kami reh ku Desa Rumah Galok enda. Mudah-mudahan sukses terus ke depanna. Tahun-tahun ke depan pun lebih sukses dari tahun enda. Kai si nisura-suraken masyarakatta, mudah-mudahan bas ukurta ras niatta mehuli kerina niayuken Dibata. Jadi mungkin enggo dalan 2 tahun nih, Pak Kades, la terlaksana kerja tahun karena COVID. I jenda aku selaku Ketua DPRD Langkat ngataken beribu-ribu bujur terima kasih yang tiada terhingga. Karena mungkin waktu-waktu yang sudah berlalu, mungkin langa sempat aku ngatakenca, mungkin enda saatna nina Dibata. Bujur kukataken, berkat doa ras dukungan masyarakat Desa Rumah Galok, aku banci duduk bas DPRD Kabupaten Langkat. Berkat kena kerina dalanna nina Dibata. Jadi, maka aku terpilih kena dalanna ban Dibata. Jadi, i jenda, i ja lit perlu disampaikan, sampaiken melalui Pak Kades atau pe reh ku rumahta. Karena aku la kueteh kai si perlu kami bahas bas DPRD Kabupaten Langkat, kai si perlu perjuangan kami, la teh kami, adi la pesen. Akap kami nina kami mehuli, tapi la mehuli bas mata si nterem. Tolong kami diingatkan, di mana ada salah silap kami, tolong diberitahu. Karena enggo menda mejile nina kerina ate kami, sudah bagus semua, rupanya masih tidak. Jadi, aku selaku pimpinan DPRD Kabupaten Langkat akan tetap berjuang untuk Desa Rumah Galok dan Kecamatan Sei Bingit. Saya tidak akan pernah gentar, saya tidak akan pernah takut, saya tidak ada kata mundur untuk memperjuangkan aspirasi Kecamatan Sei Bingit. Mudah-mudahan dengan niat dan tujuan baik kita semua, Allah meridhoi apa yang kita inginkan. Sekali lagi, saya ingatkan kepada Pak Kades, tahun yang lalu, Pak Kades, kami sudah memperjuangkan dengan teman-teman di DPRD Kabupaten Langkat untuk titi Rumah Galok, karena besarnya anggaran untuk jembatan itu, mungkin kami masih bisa memperjuangkan dengan teman-teman saya pondasi. Mudah-mudahan dengan kebersamaan kami, insya Allah ke depannya ini jembatan itu akan dilanjutkan. Kami juga mohon doanya, karena mohon dengan doa dan berusaha itu yang utama. Tapi kalau dengan berdoa aja kami tidak berusaha, sama aja ya kan, Pak Ismet. Jadi, kami mohon ke depannya ingatkan, ingatkan kami. Pak Kades, mana yang perlu diutamakan prioritas di setiap desa, silahkan dimusrenbangkan. Karena tanpa musrenbang, tidak akan bisa kami usulkan. Dasar dari pembangunan ke setiap desa itu musrenbang, musrenbang desa, kecamatan, kan gitu, Pak Camat. Mudah-mudahan dengan kebersamaan kita semua, apa yang kita inginkan setiap desa, dusun, mudah-mudahan akan terealisasi, walaupun kecil-kecil. Karena anggaran kita mungkin sebagian masyarakat mengerti, dan kepala desa, camat, karena terpotongnya anggaran kita dengan COVID-19. Mudah-mudahan Kombin enda mulih ia ku rumahna. Gelah kita enggo bebas. Karena aku gelarna kombin enda pe biar aku. Jadi mudah-mudahan mulih ia ku rumahna, tadingkenna kita kerina, gelah kai sura-suranta pe, sehken Dibata, pemerintahan kita pe, banci kita perhatikenna sepenuhna. Jadi, jenda Pak Ismet, enda masyarakatta kam pe kalak jenda. Jadi ras-ras kita memperjuangkan di DPRD Kabupaten Langkat karena berkat keluarga masyarakat kerina dalanna man Dibata, maka banci kita kundul bas DPRD Langkat. Jadi, enda ka tugasta untuk masyarakatta. Karena kai pe ceritana, maka kita terpilih karena untuk kepentingan jelma si nterem, la kepentingan pribadi. Karena kai pe nina Dibata, adi ingkar kita bas rile nari, lampas lawenna, bala pasti datang. Bujur kukataken sekali nari, atas undangenta, mudah-mudahan tahun ke depan Desa Rumah Galoh kerja tahun lebih sukses dari tahun enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ia, jadi bujur nina man bandu kam kerina si enggo mereken kata sambutan. Ibu Guru Surbakti, Ibu Kepala Malem, Kepala Desa ras kerina Kepala Desa si hadir, ikut-ikut PKK pe, bage pe ras taruna. E maka sekali nari bujur kataken kami, Dibata si masu-masu kita kerinana, tambah-tambah kesehatan ras ngasup kita pegena rakyat si dulu enda. E maka i bas si enda kami kataken bujur man bandu, Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur, e maka banci kam ka kundul ringan terus sekalak-sekalak mulihi. Oh, la ndekah kam balik kerina. Sentah kita di selalu. Betul, betul. Iya, adi la ndekah kita terus ini. Oh. Jadi, kam kerina si perlu arenda, si lagi kam arenda, oke. Lingkar saja. Lingkar saja. Ayo, ayo, lingkar. Ayo, teman-teman, ayo, lingkar, ayo, teman-teman. Ikut, ikut, man. Kai si man kendang. Iya, man bandu si kesempatan enggo kakap mulihken. Oda-oda salihna ku gotong royong. Gotong royong saja langsung. Iya. Gotong royong saja langsung. Sejalan. kita sura-sura. Ya, ayo, tegak. Kam kerina kepala desa, wah. Oh, kau jadi kepala desa. Oh, ya. Ayo, man kam sura-sura kami, saling kita dulu. Mantap. Ya, boleh dimakan protokol kami, oke? Iya, kepada kam, guru kami, kemungkinan guru kami terima terundang kami. Ajar-ajar kam rusur, tanggal sada ngenca. Iya, e maka bintang tamuta sekalak nari ngenca pernah kami. Bagi mereka kita begini sorana. Lem, mana kami bintang tamu enda si perende. Ai, belum kamar malam enda pe lema. Belum malam enda. E maka, sekali supaya tampilkan nande beru kamar malam enda, si dekahken kal tari-tarian bas anak kekelengenta nari. E maka, man bala kekelengen kami, mari. Waktu ras tempat kami persilaken alu mehamat man kam kerinana. Enggo banci kam nangkih ku pentas. Ia, e man bandu panitia Karang Taruna, mari bagenda kam teluna, rikut nande Aron, Bapa Aron, mari bagenda. Begiken aku, man bandu panitia, rikut Bapa Aron, nande Aron, mari ku jenda. Ola nangkih, aku asa begiken. Sena kam. Mari ku jenda nande Aron, Bapa Aron. Iya, sibereken tepuk tangan si meriahna. Iya, e maka sue janji kami ndai, sitempelken kami bintang tamunta si denga rende. Bage pe, sekali nari kataken kami melala bujur man kam kerina tamu undangan si enggo sepakat dulu ku bas acara kerja tahun gedang, kerja tahun kuro-kuro, kerja tahun besanta Desa Rumah Galuh enda. Bagi kata kami ndai, adi mulih pe atendu bas ingan nari mulih ku rumahndu sekalak-sekalak, toto kami Dibata si ngarak-ngarak perdalinenndu, seh kam i rumah, alu mejuah-juah, i ja nari ngawalina peristirahatenndu, janah ipemedangna kami bas wari si pagi, banci ka dahikendu dahin dua kebuli. E maka man bandu si ertemaken, piga-piga tamu undangenta, tamu undangenta mulih tena, mari sipaluken gendang ka, bandu ka laguna, mejuah-juah, gelah mejuah-juah ia seh rumah, serta mumpai kerja tahun enda pe mejuah-juah, reh ka ia, bage. Iya, e maka man banta kita si lit bas perlebih enda, sitik kal ergelangken, ena ban ketua galangna tolong pandangan. Gelah berat ia mulih. La terhalang. E maka man bandu si ertemaken kubanci pecek iwenndu. E man bandu kaka Rang Taluna ras Rubangna Terpecah. E maka bagi janji kami ndai, sitampilken ka penyanyi si lena tampil. E maka man bandu kami paling kami, Guru Tabar Malem, mari dek. Sinta, Trisna atau Sinta, oke, oke. E maka man banta kita kerina si hadir paksa enda, khususna kita si dilaki. Aminna gia kami sikap siakap pengendai-endai narina Tabar Malem enda. Sumbanglah, berekenlah sumbangenta, sada ngenca pengharapen kami. Ula kita ndekah sada tas, dung sumbang, tadingken ka ia gelah mejile kari perendekna. Bage kin kami, kai mindo maaf man banta kita kerina, apai pe kita labo dalih numbang, kai ka kari aku sumbangndu rehna ukurku. Me bage ia. Nah, e maka sumbanglah kari, bereken kari si mehulina, sampe nande kami kerina sumbang aku. Aku sumbang, ya. Bintang tamunta pe denga reh ka Neki Pena, Guru Tabar Malem. Enda ia. Maka Pena nari lah. Enda ia Neki Pena ka. Isa ka salah. Aku si tunggu-tunggu kena batai. Tepuk tangan kita man Neki Pena Guru Bangun. Sada ngenca ia lah, baru pina karende. Bagaimana? Bukan, itu bawa kemari, hai. Di. Wendy. Si sapa-sapa hari pertama, memang kain. Mejuah-juah. Harus bikin semangat Desa Rumah Galung. Mejuah-juah. Semangat, ya. Harus semangat. Ya, i jenda kupetandaken sekali nari gelarku Trisna Sinta, beru Perangin-angin Kuria. Bebere Sitepu, apai kam? Bebere Sitepu, kam nandengku sekali. Kam ka diriku sekali. Ya, i jenda kubabaken saraku, mbera-mbera kita kerina terhibur. Memang baik. Baiklah. Merkakai si teruna jenda. Merkakai, Bi. Ginting. Mama Ginting angkat tangan. Kami tidak sadar, Bi. Ada siapa lain? Mama Karo, Mama Karo angkat tangan dulu. Cuma satu orang. Mama Tigan. Enggak ada. Oh, satu orang. Di belakang mama apa itu? Mama Lero. Oh, iya. Siap-siap kamu mengatakan. Mama. Tepuk tangan kita kerina. Masih abang tuh. Iya, apa yang membuat orang lain? Ulangi tadi. Ia denga si suruh. Aku pe sola Mama Miri ini, padahal aku pengen transaksi. Nah, sekali lagi Mama Miri kena mulai. Enggo sisuruh kerina ia nangkep RT. Oh, kepeken denga pergolong-golong tangan kasih pelanggan. Sada pasang nari. E maka ia kali si pelanggan pergolong-golong tambah ke. E maka pergolong-golong bas kuta enda si pelanggan. E maka man bandu nande Aron ras Bapa Aron, mari ku tengah kam, kam kang nande. Tepuk tangan lebih kita man nande Aron ras Bapa Aron ka. Arih-arih kam ras Abang Ginting mergana, kai kam isi sikapna nande kenca, e kari pe man bandu kam nande Aron ras Bapa Aron. E maka sabar aja kita, waktu nande akhirnya, bintang tamu tena bagi kata tanai, ia ngese pun pe kari pe ngese tali. Meriah nge ukurna. Iya, man bandu kam sebelah mobil, sabar kam, sanga telepon kami supirna. Sekali geserna, harus geser. E maka man bandu kam Karang Taruna si bas gerbang, i jenda kari darat ate motor Karang Taruna si reh ndai guna ngelampi kam, mulih atena, e maka nin kami man bandu kam Karang Taruna si mulih atendu, bujur nin kami melala, i bas kam enggo ndai berpartisipasi ngelantik Karang Taruna Desa Rumah Galuh. E maka man banta ndai enggo ilantik i bas kabupaten nari ring kecamatan, enggo ndai ilantik Karang Taruna Desa Rumah Galuh jam 6.45 waktu Indonesia bagian Barat. E maka enggo terbentuk Karang Taruna Desa Rumah Galuh, baru mulih berempat kali Karang Taruna enda, dahi kerina dahina alu payo, dan bage malem atena natap-natapsa. Maka sekali nari kata kami, adi mulih ia kam, mulih kam alu ajar-ajar, man bandu si erjabaten, benaken, Bang. Bebere.